Rwan ta, mae'r Cymro go iawn, fel Lawrence Suxham, yn mynd lawr gyda metal detector, y spade, y brws, i fynd lawr i barhau i gwneud y hunt, i digio ac yn brwydro ymlaen i chwilio am goodies. Hwyl da! Ymlaen! Ok ta, ymlaen i chwilio am stwff arall er mwyn chwilio am unrhyw goodies. Wel, dyma'r y twll dwi wedi bod yn neud, ble dwi wedi darganfod am nifer o nails dan y flaw. Ok, gyda metal detector, dwi'n mynd i chwilio am mwy o metal, ond ar y ardal gwahanol. Ok, ymlaen i wneud y gwaith. Ok. Metal detector, show me the way. Ok, rwan ta. Oh! 6 feet deep. Ok. A rwan, cychwyn i gwneud y digio. Mae'n drwg gen i, blodau, dwi'n mynd i gwneud y slaughter rwan. Sorry, flower. Yeah. Siomedig yndi. Dyma'r y peth siom dwi'n neud, ond gyda llaw. Ond y gobaith ydy pan dwi'n mynd i, dwi wedi digio unrhyw metal allan, gobeithio os da ni'n wedi gwared y soil allan, neu weeds, dawn ni'n mynd i rhoi y soil newydd ac yn creu unrhyw blodau newydd, siwr o fod. Yeah. Ok, ymlaen i gwneud y digio am ychydig rwan. Reit, wel dwi wedi digio yn ôl, wedi bario nhw yn ôl, felly mae'r blodau am rwan wedi bod yn saff. Felly, mae yna rhywbeth o'i le gyda metal detector, felly dwi ddim yn siŵr iawn pam. Oh well, tri eto. Da chi'n siŵr? 2 feet deep, oh, okay. Ie, yeah, mae'n ychydig bach yn nuisance yndi. Okay, tre hwn. Okay, diolch ymlaen gyda spade. Diolch yn fawr, Lawrence. Triwch eich gorau. Come on, Lawrence, try your best. Ie, yeah, siwr o fod. Fe popeth yn mynd i bod yn iawn. Pan ar y diwrnod lwyb ar ôl wedi bwrw glaw ma da. Siwr o fod, fe popeth yn mynd i bod yn iawn ar diwedd o'r diwedd. Okay. Ah. Oh, cool. O, sbia, be dwi wedi ffeindio. Okay, come on. Na, unrhyw coedwig wedi llosgi. Ie, yeah, wedi llosgi yn barod. Wel, siwr o fod, dwi wedi gweithio mewn lyfrgell, wedi gweithio mewn cacha Biwmaris, wedi gweithio mewn caffi, wedi gweithio mewn swyddfa. Rwan dwi'n gweithio yn yr ardd i digio stwff allan. Ac of course dwi wedi chwarae unrhyw mandola, mandolin covers, neu clawddau mandolin, clawddau mandola. Of course, yr unig gwahaniaeth rhwng y mandolin a mandola yw mandolin yw offeryn bach, mandola yw offeryn mawr. Y tebygrwydd rhwng y dau yw maen nhw gyd yn tiwnio am yr un peth. Maen nhw gyd yn dod o un teulu tebyg yw mandolin mandola. Ia, na chdi. Rwan ta. Reit, dwi'n mynd i ddefnyddio metal detector unwaith eto. Okay. O, wel, trwy eich gorau, so. A falle hwn ydy lleoliad y cywir. OK. Trwy eto. Dewch ymlaen, Lawrence. Cadwch y ffydd. O, gawn ni weld. Na, hwn ydy y rock. Yeah. Beth yw hyn? Siwr o fod. Wel, gobeithio. Gobeithio. O, o, o. Sbia be dwi wedi darganfod. Ah. Ia. Un rhan gyda metal. OK, ask the detector. OK. Hwn. Na chdi, OK. Gobaith yw dwi wedi darganfod am y llar yma gyda detector. Ia. Rhywle yn y bryn yma. O, mae'n swnio bod am hwn yn fawr. Ia, OK. Spade a brush. Wedyn, yna chdi. OK. O. Gobeithio. Gawn ni weld. OK, ask the detector. OK, ydy hyn yn... Na, dros y cerrig. Yn anffodus, ie, OK. OK, dwi'n meddwl... Na chdi. Dwi'n meddwl ar y ochr yma. Gobeithio wir. Ia. Ia. Gawn ni weld. Gawn ni weld. Dewch ymlaen. Peidiwch â siomi fi. Wel, gobeithio ddim. Gobeithio ddim, achos dwi wedi gweithio'n galed, rhy galed, i trio chwilio am unrhyw goodies neu unrhyw stwff da. Ie, yeah. Yn anffodus. Of course, mae'r iaith Saesneg yw iaith rhwngwladol yn y byd, ond anffodus i dweud y gwir. O, dwi'n meddwl, hwn ydy metal. Ah, ie, yeah, dyma pam, dyma pam. Yep, okay. A nail, okay. There. Wow. Ha-ha. No. Aros munud. Gawn ni weld. Na. Okay. Okay. Dwi'n meddwl. O, y gwydr. Dim ond metal o gwbl. Na. O, weld. Nes i gweld rhywbeth brown mewn hyn. Ah, gwydr arall. O, waw. Ah, dyma ble, ti'n gweld? Haha. Yes! A chdi! Waw! O, mae'n gwneud y diwrnod i fi. Waw. Dwi'n meddwl rhan gyda injan. Reit. Dwi'n mynd i brwsio un allan. Oce. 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 Brwsio. A rhan gyda metal, dwi'n meddwl, a rhan gyda unrhyw injan. Ie, yeah, lwcus iawn yndi. A rwan, hon ydi gwydr nath wedi torri. Of course, dydy hwn dyma metal o gwbl. Ah! Tyd yma, boi! Na chdi, boi! Ia, na chdi, boi. Ah, ia. Angen y brwsh da iawn. Oce, nes ymlaen.